Ka, jotono lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Hinkhe norok saimano chwng salsa jorani koktwmao salsao tamo tamo wngkha abono twi salaio. Hinkhe ang Oporna Debbarma tini tubui phaikha salsa jorani koktwmano. Tinini puila koktwma wngkha Sangrong salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima salno rwgwi hasteni juda juda thaio palaijakha. Sangrong salni phungo Agartala Ujjayanta Palace bwskango Maharaja Bir Bikram Welfare Society bai luajijak pandao Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurni mangpilio khum rwui borom rikha Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma tei Rajmata. तो देखा जा रहा है कि आज वो शमशान घाट है, इसमें कोई नहीं जा रहा है। तो आज के दिन में क्या होना चाहिए? आप आजकल कैसा यहाँ से चंद्रमोहन के बाद अगरतला में शिफ्ट होता है। उसके बाद जामथोक, जामथोक के बाद किल्ला, किल्ला के बाद टाकरजाला। अगर जिस लोगों को महाराजा के नाम को कुछ करना है, तो मैं अपील करता हूँ कि आप लोग भी थोड़ा अपने तरफ से कुछ कीजिए। मैं अकेला पाँच छः जगह में जा रहा हूँ। मैं अकेला आज जो statue Phaidi hinkhe chwng tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Longtorberi bwkhasteni Hokutusao Bubagrani achaima salno rwgwi TTAADC haphangni bwkhaktwi Zonal Wise Football batalaimung chengjakha. A pandao phaimanjak phaikha EM Rajesh Tripura, Dolai Hangkorni Chairman Paritosh Debbarma tei ZDO Singho Mohan Tripura. Phaidi hinkhe chwng nai nailaino a mangpilino. Puilano hambai, TTAADC haphang bai chaitokjak tini je football match. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni achaimani salno chwng o football match joto area chwng joto zonal level chwng rwjakha. Oroni je kaplai wng thanai chwng bono twlai thanai Khumulwngo. First prize tongnai, prize money tongnai cup ni logi 3 lakh, prize money runner up je wngnai boni bagwi 1.5 lakh 75,000 khe je third position tongnai, man of the match tongnai every match. Chini chaitomung obono chini naimung je chini bisingo kwbangma talent gwnang borok tongo khela o bo, rwchapmung, mwsamung, joto jaga o. Tei chini borok rok no chwng nukha khana bo TTAADC ni team rok champion wng phildi international level o thangwi. Omo hai khe kwrwng kwrwng no chwng naitwi karinani. Tei bo hai no chwng naitwi karinani, omo hai khe chwng khela organize khaina nangnai. Tei bini bisingo chwng kariye bongno chwng training rok rwnani. Boni tabuk je rang poisa ni crisis ni bai tini boni khela rok phunukmaya wng tongo, thwngna muchungo thwngmaya wng tongo. Bono chwng bahai khe chwng financially chwng chubawi, bahai khe chwng bono dress rok chwng provide khai, chwng kaisa gam player chwng karinani. Phainai salo bo chwng international level o bo chini o hani borok no chwng kariye. Special khe chini je bukung bara rok, football o to chini bukung bara rok se thwngmano. Chwng joto jaga no chini bukung bara rok kwrwng kha Tripura ha o chwng khela se nukya hai se. Chini bukung bara rok no se joto hire bo ma twlango. Tei chwng bono kariye kaisa jaga o chwng team salamwi chwng muthungnani, bono chwng phainai salo India team rok chwng bar khe chwng muthungma manani. O football khela ni bisingtwi no chwng gam player kariye bono bo kaisa khela thwngwi pung chamani jeti ba nini ta sene je khela kwrwng ta chini kwbangma borok tongo football khela thwngwi ta mannai. Karon je scope se kwrwi wngkha hwnkhe bo uanajago je boni family rok bo guardian rok bo khela thwngle mungsa se maya last hwnkhe life se borbar wngo hwnkhe joto bo hai uansukmung bo kwrwi wngthana tei boni je omo hai thinking rok no bo chwng bwskango kaisa gorjak jak chwng tongma tei nei rwngya tei khela bo thwngwi bo chukgo bwtwi hai. Je borok je muchuk se borok no khairwnai. Football khela simi aro kwbangma chwng khairwnai. Romdi tabuk Assam, romdi tabuk Manipur, hai jaga rokni Olympic thango bo medal twi phaio khela o. Chwng bo maino chini oro TTAADC area ni borok no bo chwng bo phainai salo chwng Olympic rok bo chwng participate khairwma. Aboni sini chaitokmung. Sini hwnkhe chwng manglak. Chwng naitwi karina nangnai. Chini je tabuk sikla rok tongnai, kwbangma area rok no drugs chalai tongo, drugs phalai tongo, obo chini bagwi hamya, chini society ni bagwi, chini dophani bagwi hamya. Drugs amung bini ultimate result khe thwi twi se. Gam khe pori khe tabuk gam degree manai, doctor, engineer, PhD, omo hai degree manai, gam officer gorja gorja wng thanai. Football khela o nung tabuk thwngkha khe nini khela dula sini kaje tongna nango physical fit ni bagwi. Jesong jesong boyos wng thanai, biko chini kwbangma rugi rok phai thango, chini bwsa jesong fitness kwrwi wng thanai, aphuru kwbangma rugi rok phai thango. Hwnkhe omo hai khe chini khela rok organize khai wngkha khe khela bo chwng naitwi kari mankha, chwng player bo naitwi kari mankha, bini bisingtwi chini bwsa rok fitness tongkha hwnkhe se chini onek somoy o je ruk rok phainai, aphuru no bo chwng asa bisa kabang rok wngya tongo, ruk rok no bo chwng protein rok phainai, bo chini khomota rok phai thango. Abo simi ya tabuk je naiphainai rok tini ode khela organize wngkha, kwbangma salo bo khela nukya wngkha. khela nung thangkha, boni bisingo bakha kaisa tongthok phainai je khela nung je charai charai tongnai, boni bisingo kaisa encouragement phai thanai thwngnani bagwi. Porasona to chini tongna nangnai nangnai. Chini lekha porani loge loge thwngmung bo chini tongna nangnai. Lekha pora khaina pung chini bwsao je somoi fitness tongnai, aphuru chini uansukmung bo gam wngnai. Omo baino chini mai chaitokmung phainai salo bo chwng aro kwbang samung gorja gorja chini borokni hamkraini bagwi je welfare samung rok tangmani nok nuknai. Phainai salo chwng twrwk twrwk tangmani chini tabuk chini saino tongo chini CM TTAADC haphangni bwkhaktwi bo declare rijak je chini dopharok saka tisanani bagwi. Tei dophani je hodani okrarok chini je somajno twi dul tongnairok bono bo kaisa utsaho khai bono bo samung tangnani bo kharinani twi chini borokno twi dulmani bagwi. Oboni bai bo chwng kaisa tini TTAADC haphangni bwkhaktwi bono bo kaisa pension, salary, tei hai bo chwng chubachu chini bisingtwi just kisisa. Tei hai khe bo chini chaitokmung rok tongo, phainai salo aro nuknai jotono. Phaidi hinkhe chwng tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaianw. Bubagrani phil sara 13 achaima salno rwgwi Ramchandra Ghat ni bising khopjak Khowai Wandalwng kamio Bubagrani achaima salno palaijakha. Aro phaimanjak phaikha borom gwnang EM Suhel Debbarma tei amchaini borom gwnang lukurok. Pandao kok narwk phuru EM Suhel Debbarma lukurokno kok kwcharkha, chwng tabuk kwchak kuphur hinlaiyawi jotono thansa khaise Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland tubuna nangnai 2023 salo hwnwi saka. Tei phaidi chwng khwnai nailaianw EM Suhel Debbarma tamo saka. Chini o Wandalwng kamini jotto chini khakaham lukurok. Tini chini hani 184 jona chini bubagra je chini hano twi dului naikolwi thangnai. Chini Maharaja Bir Bikram achaima sal. O salno rwgwi chini hasteni jotto chini Tiprasarok khatung khaja khlai chini kwrwng kwrwng thaio o bini achaima salno palaiwi tongo. Puilano chini oroni jotto leaders rokno ang borom rinai, tamni khoroksa khoroksa bung naliya, tei puilano chini chokdri, chini chokdri no khulumma yapharwi, hamjakmung kupulung riwi, tei joto chini okra chakra rok, chini borom gwnang song, borokno hamjakmung kupulung yapharwi, tei joto chini sikla chalai rok, tei pandal wajinai rok, borokno belai belai kheno kha kaham, tei hamjakmung kupulung. Chwng jotono saimano, chwng o hani bwsa, chwng Tiprasa. Chwng chini bubagrano muitu khlaiwi chwng sabrum brumno chini bubagrani. Phaidi hinkhe chwng tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaianw. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima salno rwgwi juda juda thaio palaijakma hai kheno RK Nogorni Durga Chaudhary kamio himbotok himlaiwi tei rwchapmung mwsamungni bisingtwi Bubagrani achaima salno palaikha amchaini lukurok. Phaidi hinkhe chwng khwnai nailaianw amchaini lukurok tamo saka. Achugwi phano chwng aro kwthwino sogwi je phaimano moto khai aro achuk lainarokni bagwi chwng a jagao jodino abo kaisa jemon kwthwi kwbang phuru bathak lainani jemon rungno khairok jemon o sorry mane jemon aro bathaknani bagwi je nok kaisa tangwi rijak hwnkhe belai chanai chini borok je aro thanairokni bagwi subida wngthu aboni bagwino ang to bisi kok sakla tai to bwskango phainairok boroni saono chwng protekte bosoro agi se saimaya wngwi nobo karjak tini wngwi thangkhana chwng chini o Maharajno je bini bo chini ha bubagra wngwi thangmani bagwi chini o bo achaimani salno jaro chini o chini takhuk tai bukhuk songrokno ang bongno o kokrokno kwcharwino ani o kok kisa samani bisingo pairikha jotono khulumkha. Ani je ruling sorkar tongnaino ani kaisano kotorma jate chini bubagrani je a Sonalini jaigao kaisa spot, historical spot khainani wngthung. Chini Tripura o to chini raja jebabe kaisa ani kaisa man gwnang, bumung gwnang, amtwi hai khe chini Rajprasad rok, Nirmahal rok, bibhinno historical chini place rok tongo, khlailangkha. Jotono sinio chini Tripura ni rajani kokno chini somogro jagano chini deso ba phataro bo sinijago. A jaga o Rabindranath Tagore hai borok rok phaiwi jekhane borom rwjakkha. A rajano tini chini government jate bini a Simalwngni jagano bini spot no amo jate kaham khainai poi poriskar khai tonwi kaisa soroniyo jaga tei chini je borok rok phano phaithung chini o Tripura o je visitor rok phaio borokno chini bubagrani je o jaga sokjakmani jaga hinwi kaisa historical kaisa place lamwi o jaga o jaga kotorma jehetu tongo ba ani sorkarni thani kaisa no kobokmung abo jate poi poriskar khaiwi kaisa alada babe planning khaiwi nai khlainani wngthung, ani omono koimung. Tei aboni logi ang obobo koina muchungo, chini je borok rok, chini youth rok ba chini okra chakra rok abono twi teibo chwng kwrak khainai, sorkarni thani chwng koimung chwng saklai laina nangnai. Saklai kheno chwng asa khlai mannai. Aini nukjago je kisa kisa chini bukhuk song thangwi a sport ni je picture rokno ang nukha. Belai kheno mane muktwi kwlaio aborokno nukha, eba nama singcha hai khe tongjak kha. Aboni bagwi chwng jotono khorang baksa khaiwi chwng bo awaj tisana nangnai, jate a jagarokno kaham khainai chini kaisa groto rwjak wngnani jaga swlamnani bagwi ang chini takhuk songno, bukhuk songno tei chini je chini dophani bororokno ani omono koimung. Chini 184. Phaidi hwnkhe chwng tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaianw. Sangrong salo Satro Jubo Bhabono TSU ni field 44 chongsajakma sal palaijakha. A pandao Mothani bana tisakha Mothani achukphang Porikhit Koloi. Tei manjakha Mothani tangphang Netaji Debbarma. Tei manjakha haste SFI ni tangphang Sandipon Deb. Tei manjak phaikha TSU ni Central Committee ni adungsong. Phaidi hwnkhe chwng khwnai nailaianw Mothani achukphang tamo sakha. Tini 144tomo chini TSU ni achaimani sal no rwgwi chwng tini bana twisa laikha, muito khailaikha. Jara chini TSU no achaina thangtani, jara sikhani bagwi, rwngni bagwi jara bataijai thangkha, borokno muito khailai, chwng Sohid Bedeo maladan khailaikha. Chwng je somoio TSU achaiphuru chwng aswk je Tripura rajyo o chini borokni bagwi jwngjal phainai hinwi chwng uansukya. Tata bortoman ni sorkar ni obostha nukha na. Jerokom bhabe rwngno phuarnani bagwi thangnaini sorkar je step namani, a step rokno pura totally bondo khlai privatization ni dike thangwi tongo. Obo khubui uanama singcha, boni bagwi chwng sanai. Chini TSU ni samung taibo bangkha, apni chwng jotono saimanna. Chwng kwtal sorkar phaimani phole satrorokno porjonto tatal sawi, koital sawi borok samung khaimani. Ses mes borok ta porjonto, bises khe sanai B.Ed khlainai rok ta porjonto borok certificate rok maya mo hai khe jwngjalo khlaijak. Boni bagwi sanai chwng tini ei 44tomo TSU achaimani salni thani chini dabi tongnai. Ei sorkar song je rokom bhabe student rokno jwngjalo phunuk tongmani obo dakti dakti mukto ma khainai. Ebong je rokom bhabe age choloi tongmani hai hai khe mankhe taibo kaham khe ma khainai, obono chwng tini TSU ni achaimani salno chwng kok narwknai. Phaidi hwnkhe chwng tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaianw. Sangrong salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni field 13.5 achaima salno rwgwi juda juda haste bai baksa Bisramganj ni Masterpara o bo palaijakha. Tei aro phai manjak phaikha Bisramganj sub zonal ni chairman Suron Debbarma tei Tipra Mothani adong Kirit Debbarma. Thangma sal chini Bubagra sobse highly educated tai architect adunik Bubagra chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma boni 113tomo achaimani sal. O salno chwng Tipra Motha, Bisramganj tai employee team, chini oroni employee teams tai Tipra Motha, YTF, TWF, chwng tini Bubagrani Bisramganj je statue tongo, o statue o chwng protek bosorno chwng oro palaio Bubagrani achaimani sal. Tini hayung gwnangwi palaijak tongo chini Bubagrani, even England rogo palaijak tongo hinwi khanao. Tamni hwnmale chini Bubagra emon o hani bagwi emon samung khaikha, jemon chwng naibai aboni mangpili no, kwbangma jagano bono mangpili tongo, jemon romdi nini Ujjayanta Prasad nini. Phaidi hwnkhe chwng tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaianw. Bubagrani achaima salno rwgwi Tipra Motha tai TSF ni adongsong hasteni MBB birkhung kholao thangwi Bubagrani mangthongo khum bwtang riwi tei chati mwswngwi bono borom rilaikha. Hwnkhe phaidi chwng khwnai nailaianw Mothani adongsong tamo sakha. Nok tamno naharmung tini airport o nok Maharaja Bir Bikramni birthday palai laikha. Tini to chini Maharaja Bir Bikram, chini je last king hinjago. Boni je 113 je birthday, chwng oro airport o phai khlai phaikha. Airport o simi ya, chini sara Tripura rajyo o kwbangma Motha bai kwbangma je social organization bai no twi tului nai, tini o je panda khlai tongo boni birthday. Chwng oro phai khlai phaimani to, jehetu Agartala city o chwng naikha khlai, Maharaja Bir Bikram ni je statue, chwng phunukjak nukya. Jehetu omo chini oro ek dui bosor wngkha oro je statue achukmani murti. Jehetu oro je boni murti tei je airport boni bumungwi khlai rwjakkha. Tei chwng orono chini Agartala o tongnai rok je best place hinwi chwng oro khlaina boni birthday chwng khlai rwjakkha. Mangkhorok le tamo gori tamo ya. Simalwng rok. Actually Simalwng o chwng je oboni thangkhai chwng aro jekon death anniversary aphuru rogo chwng thangwi aro khulum laio, chini chati rok sok laio, tarpore khum rok laio. Tini boni achaimani salo chwng aro thangwi khlaina nango, kuno chini team thangya kuno aro kubuni social organization thang phaikha. Jehetu chwng already chini oro program tongba chwng ayang joto jaga chwng time rimaliya aro kubuni social organization thangwi. Ebon chwng boni death anniversary rok khe chwng motamoti sob somoi thangwi boni aro chwng khulumwi mangkhor, chini khum rok rwui je chati rok sogwi. Acha, o jaga to nukjakha Maharaja ni statue kotorma khe omo airport bini mungwi khaijak. Ega oroni borok, oroni orthoniti tamo bagwi bini birthday no sero khalai ama. वो तो बुबागरा का नाम से है, लेकिन एयरपोर्ट अथॉरिटी की तरफ से जन्मदिन क्यों नहीं मनाया जा रहा है, इसके बारे में क्या बोलेंगे? वो मेरे संग कुछ लेना देना नहीं है। एयरपोर्ट अथॉरिटी क्यों नहीं मना रहा, वो आपको स्टेट गवर्नमेंट या उनसे पूछना चाहिए। मैं एयरपोर्ट अथॉरिटी के लिए बात नहीं करता। सिर्फ ये बात है कि हम तिपरासा लोग पूरा त्रिपुरा में महाराजा वीर विक्रम का जन्मदिन मना रहे हैं। और मेरा सही सपना तब पूरा होगा, एयरपोर्ट महाराजा के नाम में है, लेकिन जिस दिन एक प्लेन लैंड करेगा महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट में और पायलट भी तिपरासा होगा, उस दिन तिपरासा सच में हमारा कुछ अचीवमेंट होगा। आज हमारे एयरपोर्ट में बिपाशा रामफल है, she is air traffic controller, I am very proud of that. और ऐसे करके हमको डेवलपमेंट चाहिए। नाम दिया है, सम्मान दिया है, बहुत अच्छा है, लेकिन हमको और अब आगे सोचना है। यही मेरा, अभी हम लोग जामथुम जा रहे हैं, उसके बाद किला जाना है, लेकिन जब तक हम लोग का थानसा रहेगा, तब तक ही हम लोग आगे बढ़ सकेगा। अगर हम लोग इंडिविजुअली फाइट करते रहेंगे, तो महाराज वीर विक्रम का जो सपना था कि तिपरा में अपना चिनी हा चिनी नाइकोल फांग हो, वो कभी पूरा नहीं होगा। इसके लिए हमको थानसा रखना है और इसके लिए हमको, आपको, सबको, अपने लीडर्स को कंपेल करना है कि एक बने। Thank you, Baba. Thank you. Tinini koktwmao chwng nukha, Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima salno rwgwi juda juda thaio palaijakmani. Puila chwng nukha Ujjayanta Palace o palaijakmani. Aboni yagulo chwng nukha Bisramganj ni Master Para o palaijakmani. Tei aboni yagulo chwng nukha Hoku Twisao zonal wise football batailaimung chengjakmani. Tei aboni yagulo chwng nukha Tipra Motha tei TSF ni adongsong MBB Birkhung Kholao thangwi palaimani. Tei aboni yagulo chwng nukha TSU ni songchajakma sal palaimani. Tinini koktwma aswkno, takhuk tei bukhuksongno belai khe hambai chini salsa jorani koktwmano naitongma bagwi, haino hai chwng khwna salsa jorani koktwmano tubui phainai, naitongni norok Chumui TV, khulumkha.